Hkristan dinghku, dinghku hpe di ya ai, Karai a yaw shada lam, hpa wa ta? Hkristu hta e a lu ai, man shani rai nga u ga law, dai ni tsawra hkungga ai, Kawa hpung masha ni hte e, kalang bai hkum tsup let e, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte e, wenyi n-gun atsam hpe e jaw ya lu na a hkawhkam lu ai majaw, shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai law. Shawng nnan e, Chyum daw langai hpe e hti na re. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6 kaji 4, nanhte mung, nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shakawn myit. Dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maga nga mu. Matut nna e, Yawhan laika, daw kaba 3, kaji 16 hpe hti na re. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai, ndai Chyum daw lahkawng kaw na e, dai ni Karai Kasang a mungga hte e rau sha jawm n-gun la na matu, hkyen lajang tawn da ai mungga ga baw gaw, dinghku kata makam masham ginlen ya ai lam ngu nna e mungga ga baw hpe jaw da ai hku re. Rai yang e, ndai mungga hpe e hkyen wa ai chyum jan hta e, dinghku hte seng nna gaw ngai hpa baw tsun na kun ni, ngai hta e hpa n chye tsun ai hku rai nga le i, ya she dinghku ngu ai hpe e de hpang sa wa ai shaloi e, ngai na matu sharin la ai lam gaw ya she de hpang wa ai majaw i, tsawra ai nu wa ni hpe e ngai hpung na gaw, tsun dan na lam kaga gaw hpa n nga ai, nu wa ni kaw na she e ndai dinghku hte seng ai i, lam hpe e san la na lam ni law law nga ga ai re i, ngai hpung na tsun na lam ni hpa n nga ga ai, rai timung i, ndai hte seng na, ndai shata gaw Hkristan dinghku hte seng ai mungga hpe e tsun na matu i, Sara Naw Tin kaw na e, shi mahkyen ni hkyen tawn da hte maren i, dai ni anhte kalang mi bai i, ndai hpang jahtum bat hta e, anhte ni ndai Hkristan dinghku hte seng ai, dinghku hte seng ai lam hpe ni kalang mi bai rau sha i jawm myit n-gun la ga, ngu nna e, tsun yu hku re. Rai yang e, dinghku ngu shaloi gaw e, ndai kun dinghku ngu ai kata hta e, yu dat ai shaloi e, kadai ni i hpawng de nga a ta nga yang e, dinghku kanu kawa i, kanu kawa hte e, kashu kasha ni yawng i tsawra myit hte e, gaw de tawn da ai, shinggyim hpung hpawng langai mi rai nga lam hpe e mu da lu ai, hta sha n-ga i, ndai dinghku kata hta e, kanu kawa lapran i, kashu kasha i, makyin jinghku ni yawng i, tsawra myit hte e, gyit hkang tawn da nna e, gaw de tawn da lam gaw i, du na ra ahkying aten hta e, hpung hpawng hpe e, ngang gang shangun ai, makyit sumri langai mi re ai lam hpe e, mu lu ai hku re i. Rai yang e, ndai hpaji ninghkring ni gaw, ndai dinghku ngu ai gaw da e, wuhpung wuhpawng hpe e, gaw de sa wa lam a npawt nhpang mung rai nga lam hpe e, tsun da nga ga ai. Ndai dinghku kaw na i hpaji chye ai, sut du e, engineer, doctor ni e, grai nna e, makam masham ningbaw ningla ni, mungdan hpe up hkang ai ningbaw ningla ni, mahkra gaw, ndai dinghku kata kaw na, shangai gaw pru sa wa lam rai nga lam hpe e, mu mada lu ai, ga shadawn dai ni anhte America mungdan hpe up hkang nga ai, gumsam magam gun e, Joe Biden i, Donald Trump ni i, shawng na e, gumsam magam gun ni hpe yu dat ai shaloi ma e, yawng gaw i, ndai ningbaw ningla mahkra gaw, ndai dinghku ngu ai kata kaw na, shangai gaw pru sa wa lam hpe e, mu lu ai hku re i. Rai yang e, anhte ni e, ningbaw ningla ni law law hpe e, shangai shaprat ai i, shara npawt laju mung rai nga ga ai. Rai yang, ndai dinghku kata hta e, da e, anhte kashu kasha ni mung nga ai, ma ni, ma nkau mi kaja ai, i kashu kasha ni tai wa lam hpe mu lu ai. Ya hte na anhte ni yawng chye sa na re i, mabyin, ndai htasit kaw e byin ai, jawng kaw e i, ndai ma ni hpe e gap sat kau ai i, matsan mayan rai myit n pyaw hpa lam, anhte ni mu chye lu nga ga ai. Ndai mabyin hpe yu ai shaloi i, ndai gap sat ai ma a lam hpe yu ai shaloi, ngai na myit hta e ngai i, mu mada lu ai i, ndai ma hta e shi lama ma i, hkam sha taw ai i, gara hku na i, tsawra myit hpang gara taw ai i, n rai yang, shi hta e lama ma hpe e n ju taw ai i, masha ni hpe n ju ai myit masin ni, lama ma hta e shi ra marin taw ai i, tsawra kanu kawa a tsawra myit hpe e hpang gara taw nga lam hpe e mu lu ai. Dai re majaw e, wuhpung wuhpawng hpe e shi a ningmu hta e n kaja ai i, mahkra hpe n ju n tawng ai myit ni e, shi a myit hta e n pyaw re majaw, masha wa hpe e gap dat yang i, myit hta e simsa na kun nga na i, ndai zawn rai i, wuhpung wuhpawng hpe e, ndai zawn rai i, matsan mayan rai i, grai matsan mayan ai ma ni hpe e, shi gap sat kau ai i, shi nan mung si mat ai i, ndai gaw i, kunting hku hta e tsawra myit ni, kanu kawa a tsawra myit ni hpe hpring hpring sum sum n hkam la lu shaloi gaw, kaba wa ai hkying ten hta e wuhpung wuhpawng hpe e n kaja nna shi a ningmu hta e mu lu nna e, ndai zawn rai e, jahten jasa lam hpe e galaw mat wa lam hpe mu lu ai hku re i, dai gaw ngai na ningmu hku na e, mu mada lam hpe e, tsun dan mayu hku re i, ngai na e nda anhte Hitler hpe ma chye na re i, grai nna e, n hkru n kaja ningbaw, ningla langai mi hku na e mying kaba i, ndai Hitler i, Ju masha ni sen kaba hku na shi sat shangyit kau ai i, ndai hpe yu ai shaloi e, shi a ndai background ga le dinghku kata lam hpe yu ai shaloi gaw, grai n ngwi n pyaw ai dinghku kata kaw na shi kaba wa lam hpe mu lu ai. Dai re majaw shi kaba wa a hkying aten hta e, grai nna magrau grang ai rai timung, wuhpung wuhpawng hpe e n ju n dawng ai myit hte e, shi up hkang ai hkying ten hta e, masha law law i asak si hkrum ra mat ai masha law law hpe e sat kau ai, grai n hkru n kaja ai ningbaw ningla langai hku na shi ning kum i, ndai ning kaba ai, ndai ningbaw ningla langai mi rai nga lam hpe e mu lu ai hku re i, ndai gaw i, anhte ni ma ni naw machyi nga ai hkying aten hta e i, kanu kawa a tsawra myit hpring hpring sup sup i, n jaw n hkam la lu ai marang e i, wuhpung wuhpawng hpe e shaden shaza mayu ai myit ni, rawng chye ai lam hpe e mu lu ai. Rai yang dai ni, anhte a kashu kasha ni hpe e, wuhpung wuhpawng hta e mai kaja ai ningmu hpe e mu wa lu na matu i, mai kaja hku na e masha law law a matu akyu rawng ai i, kaja dik ai Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang awng sharawng awng ai kashu kasha ni byin tai wa lu na matu, dai ni anhte dinghku kata kaw na e, ndai kashu kasha ni hpe shangai shaprat ai kanu kawa ni hta e myit nga ga ai. Kanu kawa ni gaw kashu kasha ni hpe e shawng nnan na sharin achyin ai, i, sara sara num ni, i, sara kaba ni, sara num ni rai nga ga ai re. Kalang lang i, dinghku kata hta e, kashu kasha ni hte e, kanu kawa ni a lapran hta e, manghkang ni byin chye nga ga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, kalang lang i, anhte kanu kawa dai ni gaw tinang byin mayu ai hpe e, yawng hpe n tsun ai e, nkau dinghku ni hta e, tinang byin mayu ai hpe e, lai wa sai ten hta tinang n byin kau dat ai, ga shadawn, tinang gaw, jawng sara ma grai myit lawm ai, jawng sara ma tai mayu ai e, tsi sara ngun tai mayu ai, engineer tai mayu ai, i, ndai lam ni n lu byin kau dat ai shaloi e, lam amyu myu a majaw i, mayam manghkang amyu myu a majaw anhte ni n lu byin mat wa ai hkying ten hta, tinang a kashu kasha na ban pat hta e, kashu kasha ni hpe dai dip akrip nna e sharin ai e, nang gaw dai nan galaw ra yaw, nang gaw tsi sara ngun nan byin ra yaw, nang gaw e, ndai hpe nan nang sharin la ra yaw, n lu lu hkra i, kashu kasha ni gaw myit lawm ai re kum, n myit lawm ai re kum, anhte gaw n chye e. Dai shaloi e, kanu kawa ni a e, adip arip sharin achyin ai e, ndai bawng kata gaw e, gara hku na e, sharin achyin ai kata hta e, kashu kasha ni gaw e, shanhte ni gaw, ndai kanu kawa ni byin shangun ai lam hpe e, myit n lawm taw kun, kaga, shanhte hta e ma ni nga yang mung, shanhte hta manghkang ni nga i, manaw manang ni hte e, i, shanhte ni, i, gara hku na i, atsawm rai i, pring yan malam hta e, manghkang ni byin taw nga kun i, manaw manang ni lu ai hpe e, tinang gaw n lu majaw myit n pyaw taw nga kun, kaning rai, myit kaji karen ai lam ni kalang lang ma ni hta mung shanhte rai nga i, mayak manghkang ni nga ai i. Dai hpe kanu kawa ni anhte ni kalang lang n chye na sha, tinang byin mayu ai i, tinang galaw shangun mayu hpe e, nang gaw i, nye kasha re majaw, ngai tsun ai hku na galaw ra i, ndai hku na e, adip arip ai na e, sharin achyin ai shaloi gaw, na wa yak ma ni gaw i, kanu kawa ni hpe n chyu wa ai, kanu kawa a ga hpe n madat ai, n kam madat mat ai i, kanu kawa ni hpe n kam yu wa ai, kanu kawa ni tsun ai ga hpe n chyu n dawng wa ai. Dai shaloi e, ndai ma ni gaw kanu kawa ni hte tsan ai shara hte nga mayu mat ai i, ndai gaw kanu kawa hte kashu kasha ni a lapran hta e, i anhte ni byin chye ai manghkang ni rai nga ga ai re i. Dai rai majaw i, anhte kanu kawa tai ai ni mung i, kashu kasha ni a ntsa hta e, ma ni hpa baw hpe myit lawm nga a kun i, ma ni kaning hpa baw ni byin taw nga a kun, shanhte hta e hpa baw hpe hkam sha taw nga a kun, ngu ai hpe anhte ni chye myit ya na matu mung i, dai ni anhte ni ahkyak nga ga ai i, anhte kanu kawa tai ai ni zen ra ai rai nga i, kanu kawa tai ai ni kashu kasha ni hta e ra lam hpe e, jahkum sutsup yu na matu gaw i, lahkawng yan hta e, anhte ni myit nga lam hpe e mu lu ai i. Dai hku rai jang i, kalang lang gaw, kawa ni gaw i, ndai ma ni hpe e sharin achyin na gaw, nang kanu a lit re ai, nang sharin nu i, anhte kawa ni gaw ja gumhpraw tam na i, kashu, ndai ma ni hte e ni htep hkra nau n nga ai i, rai timung i, kashu kasha ni hpe myit n-gun atsam jaw ya lu ai gaw kawa ni re nga na e mu lu ai. Kaja nan ma e, ndai grau nna na kasha ni gaw kanu tsun ai hpe nau madat ai i, kawa tsun dat yang she grau nna myit n-gun atsam lu hku rai nga i, kawa ni tsun dat ai i, kaba i ni tsun dat ai ga hpe i, grau myit n-gun lu ai, kalang lang shanhte ni myit jaw myit hten taw nga ai kun, myit hta e n pyaw na e, lama ma hpe e grai nna e myit makun taw nga ai hkying dan hta i, kawa ni a i, shakawn ai ga, n-gun atsam ga hpe e tsun dat ai shaloi, shanhte a myit n-gun atsam rai, grai hpring tsup ai hku rai nga ai majaw, kawa hte rau nga ai kashu kasha hte, kanu hte rau nga ai kashu kasha ni n bung hkat ai. Kawa hte rau nga ai kashu kasha ni gaw myit n-gun atsam rai hpring ai, masha ni a wuhpung wuhpawng hte e nga pra wa ai, ndai wuhpung wuhpawng gaw e, shanhte ni e hkawm sa wa ai hkying dan hta e, hpa n hkrit n tsang ai, confident nga ai, hpring hpring tsup tsup hte e, n jen marai grau nna hpring tsup ai lam hpe mu lu ai. Dai zawn sha, kanu hte rau nga ai kashu kasha ni gaw, tsawra ni hpe grau nna e lu hkam la ai, manang wa hpe e, tsawra ni grau nna lu madun ya lu ai. Dai rai majaw, dinghku kata hta e anhte kashu kasha ni hpe e bau maka sa wa hkying dan hta e, kanu mung, kawa mung, shi shara hte shara Karai Kasang gaw e, chyeju n bung ai hku na jaw tawn da ya ai majaw, dai chyeju ni hte e anhte kashu kasha ni hpe e, lanawn lakawn bau maka ra nga ai, ngu ai lam hpe mung mu lu ai. Anau ni hta rai timung, nye a npu gaw e, kanau lasha masum nga ai, lasha masum nga ai, kalang lang shanhte ni myit n pyaw kun e, myit n pyaw ai zawn rai lang nga ai hkying dan hta, aw, tinang gaw kana re ngu na, myit sa shalan shapran ya, hpa zawn nan n nawn ya hku rai nga ai, hpa zawn nan n nawn ya, rai timung, kahpu ni, kaga, manaw manang lasha ni, n-gun sa jaw shaloi gaw, shanhte ni dai shaloi she brang wa hku rai nga ai maw, aw, num ni tsun ai hte la ni tsun ai i, n-gun atsam n bung nga ai ngu ai lam hpe mung i, tinang a tatut i, mahkrum majup lam hta e, mu ai lam hpe mung mu lu ai. Dai rai majaw i, anhte kawa tai ni mung i, kanu a lit sha n rai nga ga, anhte kashu kasha ni hpe bau maka na majaw i, anhte kashu kasha ni law malawng gaw kaba wa sai lam hpe mung mu lu ai, timung kaji nga ai ni a matu anhte ni gaw grau nna e, kanu mung kawa mung i, grau nna e, kawa ni gaw kashu kasha ni hte myit htak ai hku nna, shanhte hpe shaga ya let e, shanhte ni ra ai lam, shanhte hte ga tsun shaga ya shaloi gaw, kashu kasha ni gaw ndai kaw na myit n-gun atsam marai, law law hpe e hkam la let e, wuhpung wuhpawng hte e, nga pra wa ahkying aten hta e, confident nga nga hte e, myit atsam marai, hpring tsup wa na re. Chyum laika hta e yu ai shaloi e, Yoba laika daw ba 1 kaji 4 hta e, daw kaji 4 hpe e hti na re. Ya shi a shadang sha ni gaw, langai hte langai san da ai nhtoi hta, tinang a nta e poi galaw law rai nna, shanhte hte rau poi sha na matu, shanhte a gajan masum hpe mung shaga di mu ai. Poi sha ngut ai nhtoi ni lai jang, Yoba gaw shaga shaga la nna, shanhte hpe shatoi shabra nhtawm, jahpawt jau jau e rawt nna, shanhte a nambat gu hkra wan nat hkungga nawng ya re ai. Kaning rai nme law, ngai sha ni gaw shut hpyit nna, tinang a myit hta Karai Kasang hpe kau da masai nhten, nga nna Yoba myit la nga ai. Yoba gaw dai lam tutnawng e, tutnawng a galaw nga ai. Ndai Chyum daw hpe myit dat ai shaloi e, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga let dum nta masha ni hte e, Karai Kasang hpang de e woi sa e, makam masham hte e hpring tsup ai kawa langai mi a lam hpe mu lu ai. Ndai gaw Yoba rai nga ai. Yoba gaw e shi kashu kasha ni hpe e ahkying aten e nhtoi ladaw du ai hte maren e, yawng kashu kasha ni hpe e shaga la nna e, sha hku hta e lusha rau jawm sha ai, rau hpawng de ai. Ndai zawn rai nna, lusha sha ngut ai hpang jahpawt jau jau hta mung, Karai Kasang kaw e wan nat hkungga hte e, Karai Kasang e nawku daw jau sit shang ai lam hpe e mu lu ai. Ndai Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai lam gaw, wan nat hkungga hte e Karai Kasang hpang de e nawku daw jau gaw, kashu kasha ni e, laning ni tup hta e, shi a kashu kasha ni Karai Kasang a man hta e, shanhte ni galaw shut kau ai yubak mara ni law la nga na re. Ndai yubak mara ni, nye kashu kasha ni a yubak mara hpe e, Karai Kasang Wa raw hkaw seng yen kau ya rit, nga nna e, kashu kasha ni a yubak mara hpe e, Karai Kasang a man hta e wan nat hkungga nawng jau ai e, nawku daw jau sit shang ai, Karai Kasang hpang de e woi sa ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai woi galaw ai dinghku a kawa langai mi re ai lam hpe e mu da lu ai. Dai re majaw, Yoba a lam hpe yu ai shaloi gaw, shi grai lu su nga mu nga mai ai, kashu kasha mayak maya rai timung e, Satan a e chyam dinglik ai kata hta e, shi nni nkri hkrum ai, shi lu ai lam mahkra e n nga mat ai, rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe e hkye shalawt ai e, ni lu ai hta na htam lahkawng Karai Kasang bai shaman ya ai lam hte mu lu ai. Dai ni, anhte e kawa ni mung e ndai Yoba zawn rai nna e, tinang a kun dinghku hpe e galoi mung e, grep makam masham hte e woi awn ai dinghku masha ni hte e rau sha, ta gindun let e, Chyum laika woi hti akyu hpyi let e dinghku masha ni hpe e, Karai Kasang hpang de e woi sit shang sa na matu gaw ra ahkyak nga ga ai. Anhte shana shagu e rau, dinghku masha ni, kashu kasha ni hte e akyu hpyi let e makam masham lam hta e woi awn ra nga ga ai. Shaloi Yoba zawn rai nna Karai Kasang gaw kaning re ai lam ni e, mayak manghkang ni, tsin-yam ni hkrum wa ai rai timung e, Karai Kasang e dai dinghku hpe e hkye shalawt la na lam hpe e ndai Chyum daw kaw na anhte ni mu lu ai hku re. Dai zawn sha, anhte kanu num ni hta mung atsam marai i, hpaji n-gun atsam marai ni nga ra nga ga ai. Hpaji rawng ai ngu shaloi gaw, anhte ni ndai mungkan a hpaji tsang ni hpe tsun ai n re i, hpaji rawng ai num ngu shaloi gaw i, kaja hte n kaja hpe chye ginhka ai, gara gaw galaw ra kun, gara gaw n galaw ra kun i, gara gaw kaja nga i, gara gaw n kaja nga i, ngu ai hpe e, chye ginhka i, hparan ai, machye machyang nga ai num hpe e, hpaji rawng ai num ngu nna e, anhte ni e, ndai Chyum laika hta e mu lu ai hku re e, anhte dinghku nkau kau hta e, nkau rai nna hpaji chye ai kanu ni nga ga ai, rai timung, ndai Karai Kasang kaw na jaw ai hpaji atsam marai hpe n hkam la shaloi gaw, kashu kasha ni hpe atsawm rai n sharin achyin ai shaloi gaw, dinghku ni bra wang bra mat ai, dinghku ni n ngwi n pyaw mat ai, jahtum e gaw, kashu kasha ni sha, ndai myit masin ningma ni hkam sha let e myit n pyaw hpa lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw gara hku re, kun ngai ma atsawm n chye ai. Anhte buga gaw rau nga ahkying ten hta e, dinghku ni n pyaw lam ni law law nga ai, kashu kasha ni law law shangai shaprat da let e, dinghku num gaw kaga la hte hpawng mat i, kawa gaw kaga la hte e nga mat, lapran gaw e kashu kasha ni gaw matsan mayan rai i, kanu kawa de mung n jau, kawa de mung n jau, lapran gaw e matsan mayan rai ni, ndai zawn dinghku broken e family dingre byin ai lam ni law law hpe e mu lu shaloi e, myit hta e n pyaw ai e, anhte ni mu lu ai kaw na, anhte ni gara hku na anhte ni n lu galaw ya lu ai e, myit hta e ma ni a matu grai nna e myit n pyaw hpa lam hpe mu lu ai hku re. Dai re majaw, dai ni anhte e, kanu ni mung e, atsam rawng ai e, kanu ni byin tai lu na matu anhte ni ahkyak nga ga ai e. Ndai Pyinchit kaw na hpyen du langai mi gaw, shi hpa baw hpe tsun da ta nga yang, "Give me an education." educate mother and promise you the birth of a civilized education nation, nga nna e tsun tawn ta i. Hpaji rawng ai kanu ni hpe e jaw rit ta i. Ndai ni gaw da lani mi na ahkying aten hta e, wuhpung wuhpawng hta e, manu dan ai kashu kasha ni hpe e, shup ngai shaprat, she, shaprat lu na re nga nna e, tsun da lam hpe mu lu ai, tsun mayu gaw e, mungdan hpe e, up hkang lu ai e, masha law law a matu akyu rawng ai, manu dan ai kashu kasha ni hpe e, shaprat lu na re nga nna e, tsun tawn da ai lam hpe e mu lu ai. Anhte Chyum laika hta mung, Chyum laika hta e, anhte ni yu dat ai shaloi e, atsam marai hte hpring ai, anhte kanu num langai a lam hpe e mu lu ai hku re. Pru mat wa ai laika, daw ba 2 hpe yu ai shaloi gaw e, pru mat wa ai laika, daw ba 2 hta e, hpa baw a lam hpe e mu lu ai i nga yang e, anhte Mawshe shangai wa lam hpe e mu mada lu ai. Mawshe shangai ai ahkying aten hta e, shanhte a ndai Egutu mungdan rai nga i, ndai gaw e, Egutu hkawhkam gaw Israela amyu masha ni grai nna law htam wa majaw e, ndai Israela amyu masha ni law htam wa nna wuhpung wuhpawng law wa yang, shanhte hpe e hpyen sa tai na hpe hkrit ai re majaw e, ndai lahkawng ning na ma ni mahkra hpe e sat kau shangun ai e, rai timung i, ndai zawn rai mayak manghkang i hkrit tsang na kata hta e, ndai Mawshe a kanu Yawkebed gaw i, kasha asak hpe e lu hkra hkye shalawt na i, atsam marai, n-gun atsam marai hpe dat let e, kasha asak hpe e hkye moi hkrang shaw la lam hpe mu lu ai. Hta sha n-ga i, kasha hpe e, ndai i, shi a kasha Hparao shayi sha lata kaw e du mat wa rai timung i, shi a atsam marai hpaji hte e, ndai i, kasha hpe e shi bai bau maka lu ai, shi chyu jaw let e, ndai ma nga ahkying aten hta tsawm sha rai nna e, shi ndai kanu majing e, hku na, kanu majing e kasha hte rau nna e, ndai zawn na bau maka lu ai, ahkaw ahkang hpe shi hkam la lu ai, hta sha n-ga e, ndai kaji nga ai ahkying aten hta e, shi Mawshe hpe rai timung e, shi hte rau nga ai, shi hte rau chyu chyu nga ai, bau maka ai ahkying aten hta mung e, ndai Karai Kasang a mungga hte maren shi tsun ai, tinang a amyu mungdan hpe e, tsawra na matu e, galoi rai timung e, ndai kaji ai ahkying aten hta sharin achyin ai marang e, jahtum hta e Mawshe shi e, tinang a amyu e hpe e shi, dai Egutu mung kaw na woi shapraw wa lu ai ningbaw e, langai mi tai wa lam hpe mu lu ai. Rai yang, anhte ni yu dat ai shaloi e, Mawshe gaw kanu a lahpyen hta e ma nga shaloi she nga e, Chyum laika hta e lahkawng ning du yang she, Hparao shayi sha kaw e bai sa ap ai nga. Rai yang e, ndai Mawshe gaw shi Hebre amyu masha re ngu ai hpe shi gara hku na chye na e, ndai ma nga sha naw re ai dan hta e. Rai timung e, kanu sharin achyin ai lam hpe e, shi a kraw lawang hta e, shi e ma nga rai timung e, shi matsing sumdin da re majaw, kaba wa ahkying dan hta e, shi hkawhkam wang hta e nga rai timung e, shi a amyu masha hpe shi hkye la mayu ai myit ni shi hta e myit rawng ai e, ndai lam hpe yu ai shaloi kalang lang gaw e, anhte kanu ni gaw, ndai ma nga she re hpa n chye na re ngu na ni myit chye nga ga ai. Rai timung e, ndai 5 ning na lawu daw de gaw, ma ni sharin achyin ai lam hta e, grau nna e, ndai e, hkam la lu ai lam hpe e mu lu ai e. Dai re majaw, kalang mi e, ndai kanu langai mi gaw, hpu up kaw sa rai nna e, nye kasha hpe naw sharin ya rit law, nga shaloi, na kasha kani ning rai sai, 13 ning nga yang gaw lai sai nga i, dai hku na tsun ai nga i. Tsun mayu gaw, ndai naw kaji ai ahkying aten hta ma ni anhte gaw, ma nga rai na, ma nga naw re i, naw kaji ai law, shi hpa n chye na, hpa n chye na re, ngu na anhte ni shadu ai rai timung e, ndai kaji ai ahkying aten hta shanhte a ndai sharin la ai ndai bawnu mahkra gaw matsing sumdin ai lam hta e, grau nna e masha kaba hta e, grau nna matsing sumdin lu ai re. Dai re majaw, anhte ni naw kaji taw nga ma ni hpe kalang lang gaw, n gawn n sawn shi hpa n chye ngu na myit chye nga ga ai. Ndai Mawshe a lam hpe yu ai shaloi gaw i, kanu hte nga ai, nga ai gaw, ndai kaning ni i ma nga ten rai, rai timung i, shi Hebre masha re, Hebre amyu ni hpe e shi hkye la ra ai hpe shi mahkra i, ndai chye ai gaw, kanu a sharin matsun ai a majaw, ndai zawn rai na e, ningbaw i kaba i, tinang a amyu hpe e woi sharawt ai ningbaw kaba langai mi tai wa lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte kanu wa ni rai timung i, tinang a kashu kasha naw kaji taw ai ngu na anhte ni n gawn n sawn i, anhte ni n ji ai sha i, ndai Mawshe a kanu zawn rai nna e, anhte ni naw kaji ai tingnyang hta e, anhte gaw Karai Kasang a mungga hte anhte amyu a hpe e tsawra mai ai e, lam hpaji lam law law hpe e sharin matsun let e, anhte ni sharin ya ra nga ga ai, hta sha n-ga e, atsam marai dat let e, ndai Mawshe a kanu Yawkebet zawn rai nna e, hpaji rawng, atsam rawng ai hte, tinang a kashu kasha ni hpe bau maka ra nga ai, ngu ai lam hpe e, anhte Chyum laika kaw na mu lu nga ga ai. Matut nna e, makam masham rawng ai kanu a lam hpe e, anhte rau sha jawm myit mang sa wa ga, 2 Timohti laika daw kaba 1 kaji 5 hta e, Chyum daw hpe hti na re. Nang hta jung ai n sawt ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwai dwi Lui hte na nnu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit tawng nga nngai. Ndai Chyum daw gaw makam masham hte e hpring tsup ai, ngang kang ai, makam masham hkringhtawng hpe e jaw ya lu ai, ndai Timohti a kanu hte kawoi dwi a lam hpe e mu lu ai. Ndai gaw yu shaloi kasa Pawlu e Timohti hpe e n-gun jaw ai ga rai nga ai. Nang hta rawng ai makam masham gaw i, na nwoi dwi hte e na nu yan kaw na yu hkrat wa ai makam masham hkringhtawng hpe e nang hta e dagraw la lu ai. Nang byin na, nang atsam rawng na, nang ndai makam masham hpe e nang hkam la lu n re. Na dwi hte na nu a makam masham nang hkam la lu ai re, makam masham hkringhtawng hpe e dagraw la lu ai rai nga ai, nga nna e ndai Timohti hpe e n-gun atsam jaw ai Chyum daw rai nga ga ai. Rai yang, Timohti gaw kaning rai wa rai ta nga yang, kasa Pawlu a grai kam ging ai masha e, sasana magam bungli hta e ra n lawm hkra, gun bai shachyen ja ai e, grai kam ging ai masha langai rai nga ai hpe e mu lu ai. Dai hta sha n-ga e, shi nawku hpung lam hta rai timung e, lam shagu hta e kam hpa ai hte e masha law law a matu e akyu rawng ai e masha langai mi tai wa lam hpe e mu lu ai re. Dai re majaw, dai ni anhte tsawra ai e, kanu ni rai timung e, ndai e, makam masham lam hta anhte kashu kasha ni hpe e dawk bang ya ra lam gaw, ndai Chyum daw kaw na mu lu ai. Anhte Timohti a kanu yan kawoi dwi Lui hte Uni zawn rai nna e, ndai Timohti a kawa gaw n kam n sham ai amyu re nga tsun ai. Rai timung, kanu hte kawoi dwi gaw grai Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai, grai kamsham ai marang e kasha hpe e ndai makam masham hkringhtawng hpe jaw lu ai re. Dai ni anhte kanu ni rai timung, ndai zawn rai nna, Timohti a kawoi dwi hte kanu zawn rai nna, tinang a kashu kasha hpe makam masham hkringhtawng, tinang a amyu hpung hking ai lam ni hpe ginshalen ya lu ai, makam masham hpe ginlen ya lu ai, anhte ni kanu kana ni, anhte ni tai wa shaloi gaw, ya Timohti zawn rai nna e, kamhpa ging ai kashu kasha ni tai wa na re, ngu ai lam hpe e, ndai Chyum daw hta e anhte ni n-gun la hpa rai nga ga ai. Dai rai majaw, dai ni tsawra hkungga ai nu wa ni, dinghku ngu ai gaw, anhte wuhpung wuhpawng e, nawku hpung e, mungdan mahkra a matu npawt daju rai nga ga ai. Ndai kata hta na kashu kasha ni hpe e anhte ni bau maka sa wa ai gindan hta e, nambat langai Karai Kasang a mungga hte maren e, makam a e, makam hkringhtawng hpe e jaw ya lu ai, ginlen ya lu ai, magam bungli ni hpe e anhte ni shakut shaja let e, Karai Kasang ra tsaw n sharawng ai sasana magam bungli hta e, anhte a kun dinghku hpe e bau maka ai ni, kashu kasha ni hpe e lanawn lakawn let e, atsam dat let e, anhte e, Mawshe a kanu zawn rai nna atsam marai hpe dat nna e, Timohti a kanu zawn rai nna e, makam masham hkringhtawng hpe e dawk bang ya shaloi gaw, ni mi na gindan hte kashu kasha ni gaw e, masha law law a matu e akyu rawng ai, wuhpung wuhpawng hta e ningmu kaja hpe mu wa nna e, akyu rawng ai kashu kasha ni anhte ni tai wa na re e, shaloi Karai Kasang kaw na e anhte hpe e hten ya n chye ai, htani htana asak ngu ai shaman chyeju hpe anhte ni hkam la lu na re, ngu nna ndai myit hte e, Karai Kasang a mungga kaw na wenyi